كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Декхар билгалъяьккхина йолчу хенахь дӀадалар сихо ян еза. Ма нагахь санна бутт дӀабаьлча дӀалур ду аьлла, дӀадаларе сихо ян еза. ТӀаккха нагахь санна дӀадала доцуш, цхьа иштта хьал далахь, тӀаккха АллахӀ Дала и декхар деллачуьнга хан ло боху, декхар хьадала йиш йоцучунна, таро йоцучунна хан ло цунна боху, отсрочка ло цунна боху, цунна и ницкъ кхачийта. ТӀаккха къа деха цу зудчун бакъо яц, масалан, АллахӀ къинтӀера ма волийла хьуна, и хӀара, важа баха. Ахь цунна декхар коьртаниг дӀаделла, тӀаккха кхидӀа дерг АллахӀе Ӏазза ва Жалла хьайна гечдар дехчахьана, тоба дичахьана, айхьа нагахь санна дӀадала йиш йолуш, дӀа ца луш хьедина долчу декхарна. ТӀаккха, иншааллахӀ, цхьа зе хир дац хьуна цунах.